Hi guys, mga ta karon sa ato ang district para sa mong orientation and seminar for the beginning teachers. So today, mo na mo gatuan isa sa eskwelahan sa Edgecombe County, diri sa North Carolina. So, mag-sign in sa ta diri, register ta. So, $150 di ang bayad ani kada seminar and it is equivalent to 8,000 dira sa Pilipinas. So, worth it kayo ni nga seminar kay daghan jud ming natun-an. So mga ano ta, so mga nilang kantin diri no, dako kaayo. Hello guys, this is my friend. So yes. So, nindot kayo packaging no. Pag-ara nimo dire, potato chips ray dala. Mahal kay naka-box pa. Hello my friend. Are you just Where are you filming from? me? Are you just filming me? Yeah, filming the other one, the other girl. That is supplement. It's a supplemental. So we've just arrived from our district orientation. So saan maingon nimo sir sa tuang orientation sir? Oo, kasabot. Pas-pas ng storya.